En esta ocasión vamos a resolver un problema sobre derivadas parciales. Tenemos una función z igual a f de xy que está definida mediante una relación implícita, esta ecuación en x y z. Nos piden calcular la derivada parcial de z en x y la derivada parcial de z en y sumar el resultado en el punto x0, y0. Bien, entonces tenemos acá que z es función de dos variables x y está definida mediante la relación implícita z e a la xz más e a la xy igual a 1 más y e a la yz. Es una relación implícita porque z no está despejado en términos de x y y. Ahora podemos calcular el valor de z en el punto que nos dan, en el punto x0 y y0, reemplazando acá en la relación implícita tendríamos z por e a la 0 más e a la 0 igual a 1 más 0. Con x0 y y0 eso es lo que obtenemos, de modo que z igual a 0, ya que e a la 0 es 1, eso se cancela con este 1 de acá y me queda z igual a 0. Por lo tanto, z, el valor de z es igual a 0 cuando x es 0 y cuando y es igual a 0. Como la relación es implícita, necesitamos conocer el valor de z en el punto x0 y y0, lo que acabamos de determinar. Ahora bien, para el cálculo de las derivadas parciales, como es difícil, prácticamente imposible despejar a z en términos de x y, porque z aparece como exponente en las partes exponenciales y también aparece acá, multiplicando a esta exponencial, entonces lo que vamos a hacer es recurrir a una derivada implícita. Para calcular la derivada parcial de z respecto de x y para calcular la derivada parcial de z respecto de y. Para hacer más simples las notaciones, vamos a llamar a esta derivada parcial de z en x, z' sub x, y la derivada parcial de z en y, z' sub y. Comencemos. Primero, derivando implícitamente respecto de x. Eso es para calcular esta derivada parcial, la de z respecto de x, que estamos llamando z' sub x. Si derivamos respecto de x, y es entonces constante. Entonces partimos de esta relación de acá y la derivamos implícitamente respecto de x. Recordando que cada vez que derivemos z, como z es función de x, pero también de y, pero lo que me interesa es verla como función de x, entonces derivamos x y z con las reglas de derivadas usuales, pero cada vez que derivemos z, entonces hay que multiplicar por z', pero z' sub x. Bien, aquí con regla del producto. Derivada del primero, derivada de z, eso es z' sub x, por el segundo sin derivar, e a la xz, más z por derivada del segundo. Derivada de una exponencial, lo mismo, por regla de la cadena, derivamos el exponente x por z con regla del producto, derivada del primero, derivada de x en x1 por z, más x por derivada del segundo, derivada de z en x, z' sub x, más. Ahora la derivada de esta otra exponencial, derivada de una exponencial, lo mismo, por, derivamos su exponente, el exponente xy. Como y es constante, entonces el y sigue acompañando a la derivada. Derivada de xy en x, y,
igual a, del otro lado, derivada de 1, 0, más, como y es constante, si derivo respecto de x, este y sigue acompañando a la derivada. Y por derivada de exponencial de yz, derivada de exponencial, lo mismo, por regla de la cadena, de nuevo, y es constante, entonces derivada de yz en x, y z' sub x. Bien, ya hemos calculado la derivada implícita, ahora nos interesa el valor de este z' sub x, que es derivada parcial de z en x, en el punto x0, y0, correspondiente a z0 también. Reemplazando entonces esos valores acá, tendríamos z' sub x por esta exponencial, que es una exponencial de 0, 1. Todo este término de acá, el segundo, se hace 0. Esto también se hace 0 porque y es 0. Y esto también se hace 0. Tendría entonces z' sub x igual a 0. Hacemos exactamente lo mismo para calcular esta otra derivada parcial, la de z en y. Y esta vez vamos a ver a z como función de y a x constante. Inciso B, derivando implícitamente respecto de y, calculando derivada de z respecto de y, que llamamos para abreviar z' sub y. Entonces, esta ocasión nos toca ver a x como una constante. Derivamos parcialmente respecto de y la relación implícita que nos daban para definir la función z de x, y. Esta vez vemos a z como función de y a x como constante. Empecemos a derivar con regla del producto. Z depende de y, entonces para esta parte con regla del producto, z' sub y por e a la xz más derivada de la parte exponencial, más z por la derivada de la parte exponencial. Derivada de una exponencial, lo mismo, e a la xz. Ahora como x es constante, al derivar su exponente, sería simplemente x por la derivada de z en y, z' sub y, más la derivada de e a la xy. Derivada de una exponencial, lo mismo, como x es constante, por la derivada de xy en y, x, igual a derivada de 1, 0, más la derivada de y por e a la yz, con regla del producto primero, derivada de y en y, 1, por e a la yz, más y, derivando la parte exponencial, derivada de una exponencial, lo mismo, e a la yz, por regla del producto, porque derivamos respecto de y. Derivada del primero, derivada de y en y1, por z, más y por la derivada de z en y, z' sub y. Ahora reemplazamos en x0, y0 y z0. Si reemplazamos esos valores, todo esto es 0, todo esto también es 0 y todo esto también es 0, quedándome z' sub y, esta parte exponencial en 0, 0 vale 1, z' sub y igual a, esto de acá vale 1. Y ya tenemos la derivada parcial de z en y. Entonces, en nuestra respuesta, la derivada parcial de z respecto de x más la derivada parcial de z respecto de y en el punto x0, y0 va a ser igual a los valores que hemos encontrado, z' sub x más z' sub y, 0 más 1, es decir, 1.